Mapan thongda nupi oibisna loriba thodang chawi haraga yumda nupasna nisa jasintuna nupi da thi tawaina tawbiba amadi nupi na nupi bu oliba kaya asi lepnaba puna wakhal taminaba matam oire haina Indian Medical Association ima Manipur State Branch ke President Dr. 𝐍𝐾𝐀 na phongdorakle ngarang malemgi mafam sinba thungna pangthokna khiba International Women's Day ki thoram makha chutharakpa oina ngase ima Manipur State Branch na sinduna khwairamban ima kaithal da pangthokhiba ima singil lemna health screening amadi awareness program ga mari lenana wafam asi haikibani Manipur ge Director of Health Services ki Director Dr. Osana Hanbi ima MSB gi President Dr. 𝐍𝐾𝐀 amadi atai masaknai ba miyoi kya nasar yaduna pangtokiba thorum aduda Dr. 𝐍𝐾𝐀 na makha taraduna hai malemda nupi singbu hanthana yengbiba amadi nupi oibisna ge right kya matbi batege nupi sna horakiba numit adubo ikai khumnaba oina International Women's Day ki thoram asi pangtokpani Manipur gi oina yengbada sumapan thongda nupi oibising gi thodang bu thagat piba amadi nupi oibisna lamdam asiki damakta lepliba kaya asida thagat ba leptre adubu manung hakchina yenglubadadi yumthong kaya da nupana nupi singbu ot nei bagi thongdok kaya adumak leire masida sunatana nupi na nupi bu ot nei ba amadi hanthana yengbagi thabak kaya amasulai asigumba kaya asisu punak kokhanaba nupi singi thodang khangminasi haiba wakhalonda ngasigi thoram asi pangtokpani ngasigi thoram asida awareness piba khaktanatana kaithel fambi ima singda blood sugar diabetic na chingba achamba test kya su lem na tawki Malem goina Mars ki tang nipan na pangthokpani masi hangana yenguba taragadi akhoi nupi obising na hakmat pi badagi madu revolt toropa madu tobiganu haina uthal kalakpagi madubu kai khumna goina numitse malem goina pangthokpa hogibani adubu iram damsida thogliba thawdokwa thok amadi khoi ima obising na loriba thawdang si yengagadi akhoina Indian Medical Association Manipur State Branch na ngasi nongma thengthana Mars ki tang mapanda ima kaithel da khoina pangthok chariba program asidi masigi theme je khoina sumaina tamjai madudi mai obising bu masak khangba matam oire haiba karigino abu akoi iram samsidadi hak marpi bagi mahota akoi gi tauriba se kudamoina nupila hanba nupila anishuba amadi hujik thengnariba conflict situation sida ima obising na loriba thodang singse nupa sing na loba thodang dagi hena chaw loribne